petualangan baru dimulai ya. Menjelajah air terjun Sungai Durian. Udang. Ya. Nah itu nak habis pakai ya kan. Kalau sampai lah. Info kok banyak. Awak jalan ini mana? Ini jembatan lalu itu Tiris. Oh, Tiris ke jembatan lalu ini. Enggak sampai kan. Oh lah. Tiris kok tanya ke Tiris. Oh iya Tiris. Iya. Bila tanya kok. Tak kok baru kasih kota kok. Di jalan ini tak licin udah dua aja nya. Tanah merah aja nya. Aduh. Menelusuri keindahan alam yang tersembunyi ya. Ai. Loh. Oke dari sana mengingkap air terjun Sungai Durian ya. Ya, Boh? Ah? Mana? Oh.
Jangan lihat T bisa turun bawah. Jangan lihat T kok. Yang tadi lihat T kok. Jauh ke T này. Lanjutkan ke atas lagi ya. Menelusuri keindahan alam yang tersembunyi. Sungai Durian, Sungai Tigo ya. Nomor 2 ketua. Ini T tuh ah. Iya. Tapi jalannya gede nama. Jalannya gede. Lu sampai lah. Sampai ya jalannya. Lah. Tapi kolamnya gede nama. Yang mana? Để lội dọc tua lội bapak ya. Buka tinggal ya, Pak. Ini tinggal. Rồi để lội. Tinggal lah. Air bukan mana. Itu dulu. Kawan. Nah, inilah etage Sungai Durian ya.
Itu Ê, để lợn đi. Câu lỏ phải ở vua cơ. Nah, kau yang cek lah ya. Menelusuri keindahan alam yang tersembunyi ya. Apa? Anjak iko, anjak iko. Iko masih ada kate lah, tapi jauh bayar jalannya.
ya, sama. Kurang. Dalam tuh. Kok enggak kan? Kayak di kuah ya. Kok ada mandi itu kalau ikut renang sih kok. Nggak, tuh kalau yang cilik-cilik ada tidak. Bang, cinta, cinta. Cinta di bawah. Cinta di bawah.